public service announcement from the Department of Energy and this station. Maging fuel efficient sa regular na preventive maintenance, malinis na air filter, fuel injectors at engine oil, may savings ka na aabot sa 2%. This is a public service announcement from the Department of Energy and this station. Ginugunita ngayong taon ang ika-50 anibersaryo ng paglagda sa Treaty of Amity and Cooperation in Southeast Asia o TAC. Halos siyam na taon matapos ang pagkakatatag ng ASEAN, nilagdaan ng limang bansang orihinal na kasapi nito ang dokumentong magsisilbing pundasyon ng diplomasya at matatag na ugnayan ng mga bansa sa Southeast Asia. Naganap ito sa Bali, Indonesia noong ika-24 ng Pebrero, 1976. Binago ng TAC ang ASEAN tungo sa pagiging organisasyong may malinaw na alituntuning nakasentro sa mga prinsipyo ng paggalang sa soberanya, hindi panghihimasok sa panloob na usapin ng bawat kasaping bansa, at mapayapang pagresolba ng anumang tensyon. Sa ngayon, lumago na sa 58 high contracting parties mula sa limang kontinente ang lumagda na sa TAC. Patunay ito sa mahalagang gampanin ng ASEAN sa diplomasya ng Asya at ng mas malawak na international community. Bilang bahagi ng ASEAN 2026 chairship ng Pilipinas, inilunsad ang isang logo bilang paggunita sa 50th anniversary ng TAC na hango sa pambansang bulaklak natin na sampaguita. Sumisimbolo ito sa pagkakaibigan at pagtitiwala ng mga bansa na pinanday ng naturang kasunduan. Ang ika-50 anibersaryo ng TAC ay patunay ng nagpapatuloy na matatag na ugnayan at pagsusulong ng kapayapaan sa Southeast Asia tungo sa pag-unlad ng bawat bansa sa rehiyon. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. It's break time! Hi, hi, kabarangay. Hello, guys. Good afternoon. Uy. Hello po. Hala ra man in mumutangan ni Alexis. Liwat, liwat. Hello, guys. Hello. Happy break time. Happy break time. Yun. Kulang pa, kulang pa in buwelo. Kulang pa in energy. Alex, pare-pareho hin naibanan han kanan kangina. Kangina han Sumat Estehanon. Talaga, pang-Lunes an vibes. Yes. Mataas an level. So, break time kita yana. Siyempre naman, Ivan, igsumat an aton panahon para han aton mga kahampang yana ha break time online. Yun, kanina aga, ano, medyo, diri la, medyo, no, kamauran talaga. Akala ko na ngani magpapasige na hiya. Pareho ibinalik kita ngadto han amihan. Opo, oo. Mga han, kuan pa la ngani, di ba, kinaagahan pa la, nag-uuran na. Oo. Mahagkot po marigo, ba ka naglalaso, gak. O, pala, yana, nga, ano niya, kalip, nga hinuraw na. Nga, maadlaw na po. Oo, pero medyo, alanganin, lagi ha pa, ano, madalumdum. Yes, madalumdum. Oo, may medyo arom-arom didi ha kalangitan. Pero, nasiring naman hi Ma'am Daisy nga nakabati hiya han forecast han PAGASA nga ini yana nga week, tinikangan na hiton paghabagat. Paghabagat. Oo, sana naman. Kay mag-Holy Week na pa naman kita. Nga, next week na, ano, an Semana Santa. Diri la sinasabot. Diri la nagmitilit. Ngan, this is your final week. Week. Oo. So, mga ka-break time, adi kita, pan-Lunes, Marso, ano na kit yana? 23. 23. Nga pagkaharampang, maupay nga kulop, welcome ha bukas na nga break time table. Akon kahampang didi hira Alexis ngan hi Ivan. Ivan. Kumusta, guys, an iyo weekend? Harhalaba naman weekend kay 3 days. Kay Friday pa la, ano? Opo, may-ada holiday. Kaya medyo nasulit, ano, nakaparapahuway. Damo nga katurog, syempre. Iton. Binuhat. Ay, asya talaga it kayamanan yana, it pagkaturog. Opo. It pag-relax. So, gadaim, Alexis? No, so far, maupay gad an akon kuan yana, han yana nga weekends. Ano naiiba? Nagkuan man ak, kinadto ak ha dagat, namurot. Ayan. Parang nagkri-cravings ka sa kan kuan, an seafood nga kuan, ni nga tawag hin, parang sikad. Sikad. Musikad? Opo, ma'am. Ah, tinatawag din niya sa Marasa po kasi it hiya pag hinahatukan talaga. Oo. An gudti man it hiya nga ganga. Yes po. Pero iba la it hiya, syempre. Opo. Kay gudti talaga. Sa han kuan naman, an pagka-Sabado naman, bali, may-ada ak nga ginkikinuan han ak ka-sister nga kumadto ak ha SOA para kunta magbanding-banding karami. Asya naman nga, nagkuan la ak han ak mga buruhaton dida, naglinis ha balay, tapos nagkuan-kuan han mga bunakan ko. Ginlabhan ko nga tanan. Oo, di ka na naasa kan ima nanay, ano, Yes po. Tagapaglaba. Asya naman, han kinadomingohan naman, han aga, asya na, naglinis kami dida ha simbahan. Pagkuan, ma'am. Para tam kanan Maupay gihap. Guardian po. Ah, duty niyo. Iyo la, iyo la, volunteer work la niyo. Every month. Every month. Nagkukuan kami. So, monthly kamo naglilinis hit simbahan. Opo, ma'am. Ito niyo frat. Dana dida masaliwan dida hit kalsada. Okay, community. Yes po, ma'am. Oy, kaupay naman han iyo organisasyon. Opo. May-ada gihap, pinapaangbit gihap it kusog, ano, Ivan, ngada hit community. Ngada hit simbahan. Oh, ang ipagpakan. Sulit talaga nim weekend, Alexis. Opo. Eh, kami ngan hi Ivan, nagkinaturog kami. Nagkinaturog la, waray iba. Kaon, katurog, kung sa ba. Ton. Bullseye ka dida, Ivan. Bueno, an aton partner sa technical side, hira iyo Sir Chief Tech Joey Policarpio, nga didi ha master control hi iyo kuya, Al Queen. Engineer Al Queen Baldonido of Taft. Mira kita hit ka alas 4. Hello, kumusta kamo dithon? An mga nagbabarari pa ha mga kahagnaan. Di pa ubos? Deskanso la anay kamo. Ah, oo, kay break time, udog. Opo, syempre. Ngan an aton mga suki didto ha mga kahigluagan, didto ha kadagatan, mga parapangisda. Kumusta? Ano daw la yana it, ano, hidakpan? It, didto ha Ando, kumusta? Kuan pa naman, eh, han yana, medyo gad, ano, nagraot-raot an, nagbalid-balid, ano, an dagat. Pero han aga man la adto, di la ak sure kon ha yana, ano, kon pasige pa. Pagkakanhi nim, ano tawag it? Pagtatabok. Tatabok, opo. Oo, pagtatabok nim tikang ha Ando Island. May-ada kit iginkakadarungan nga mga labasera. Opo, pero may gabpo it. Oh, mga ano man kangina an dakop? Kanina po, ma'am, waray po ak pakapanginano. Kay didto ak han luyo sakay. Ta kay kauna, inuna man ak, syempre, nakadto ak han luyo. Waray ak pakapakita. Pero damo gad nga isda siguro nira mga dakop. Parang nakita ak hin dorado, di la ak sure. Oh? Opo. Maupay nga kinilaw. Siyempre, nito. Ay, asya na it mga isda kanan habagat. Opo. Dorado. Damo it didto, pero may asya nga nakinikita. Di la ak sure kon nakakita ak kanina, pero han previous weeks, pero may asya nakinikita. Siguro asya gad ada. Wara pa an mga pakaan, ano, wara pa ada. Parang may-ada pa ada. Tuna, baliling. Ah, baliling. Wara pa ada. Parang nakakita ak, makausa, makausa. Pero usa man la adto. Usa la hiya. Ah, di pa duot talaga. Pero diri it nawawara it nga paborito hit ngatanan nga mga Estehanon, paraksiwon. Yun. Mga, ano ko pala, hin-in nga, ano, ini nga ngalimot ak. Ini nga ginhihimo nga pinitlang nga, Diri, danggit. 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 Asya ito paborito nga paksiw. Oo, ano pa daw la it hiya? Mga gudti nga isda. Manlalara. Kiteng ko sa tagatap. Oo, kiteng. Kiteng. Di ak hit maaram, Engineer Alquin, hit pagkakaiba, basta marasak na duha. Maduha ko ito paborito. Manlalarang hit kiton. Manlalarang hit kiton. Karasa it nga sinabaw, ma'am, ita, gibubutangan naman ini malunggay. Uy, oo, nakakaon ak hit kapuro. Malunggay nga hin libas. Yes, ma'am. Pero sa lahat. Kay iba hit talaga, ano, it nga tikang pala ha dagat. Fresh, fresh pala. Pero it melt in your mouth, it iya unod. Iba, iba talaga marasa. Marasa talaga. Tinula nga may libas. Ay, nako. Ay, naiipa kamo dida. Mas kuan ko na lang anot mo kaysa hit karne. Ah, oo. Labi na para ha mga seniors. Kitong hin, mas kuan naman, mas healthy, ano, less fat and all. Oo, ngahin, maupay la pagkinaunon kay mahumok. Mahumok. Di sugad karne. Naniniguro ka. Ay, an aton istorya yana, diri pagtaga-sura, kundi pagtaga-pag-eskwela. Hin-o ini nag-suggest? Ni Kuya Alex. Oo, hi Alexis. Kay may talaga nga relate much in hiya nga topic. Na-resonate ha iya ini nga aton topic yana. So, ihatag Ivan. Igplastar dida. Ita aton break time, chika. Yun, by Kuya Alexis, ano, gin-suggest niya. Dara kaya last time, di, last time, kuan man ta natin, last week. Last week, ano, in kanan pagtaga-regalo when it comes to graduation. Graduation, commencement exercises. Gin-connect naman ni Kuya, ano, ni Kuya Alex. Uy, kaupay la han last week, ano? Kadamo han nag-share. Damo nag-share. Han pagtaga-regalo. Kadak-an an presence. Nga han an mga parents. Absence da man. Opo, ayun. Mga mahay han mga OFWs nga di nakakauli, ngin break time, ngin graduation. Ngin graduation, ano? Pero amo na yana ta na break time chika, ano? Suggested by Kuya Alexis, ano? Nasuga, hin-o ug ano an imo inspiration or motivation mag-pursue pag-eskwela, no? Mag-pursue. Ano an Binisaya han mag-pursue? Or mag-pursue, pursige ngay-an didi. Hala ka, ano ito? Magpursige, pursue didi an akon. Magpursige, ano, or magpadayon, no? Maniguro. Maniguro, ano, liwat ta, ano? Hin-o ug ano an imo inspirasyon or motibasyon nga magpursige or magpaniguro, ano, pag-eskwela. Eskwela. Feel na feel ni Alexis. Parang na, yun na. Ay, imo pangahimo pa lang an imo ngisi, karing na ni mag-istorya. Pero ngadto la anay kita han aton early birds. Opo, daw. Oo, da na. 10,000. Oo, 11 ngani. Okay. Nangunguna dida hi Ate Eva Lupiga. Ate kuno, manlalara kita ngan hinhamul-od. Awa siya mga paraksiwon. Pinakyaw mo, Eva. Ada hi Ate Mylene, HK. Hello. Magkaiba ta kitong ngan manlalara, di ba? Magbugto. Magbugto. Magpatid. Parang ano, opo. Oo, nagtitinawa hi Ate Mylene. Oh, yan hi Ate Ma'am Ellie, ano? Hello, good afternoon, Ate Ruth. Hi, Ellie. Kuya Eli. Kuya Eli, sorry, sorry, ano? Good afternoon, ano, Ate Ruth and co-host Alexis and Ivan. Shout out, watching from Barangay Pagbabang Naga. Oh, kilala ni Alexis. Ay, first timer ka, Eli. Taga-Zoa po hiya, ma'am. Oh, taga-Zoa. Yes. Zoa District. Yes, ma'am. Welcome ha Break Time Hinanaram. O, taga Pagbabangnan ka la ngay-an. Yana ka pala hin pakakasiling. Kun diri yan hi Alexis. Next, ari iyo Sir Albert. Hamul-od po. Uy, namamati man ngay-an. Hi, Albert. Nakilala ka, ano, kan Sir Albert? Di po. Ha, di binubuit hiya. Teacher it hiya, siyempre. Hi, Albert, di Talo Azul. Happy break time. Talo, happy break time, sir. Happy break time. Oo, di it malalapat hit pagtaga-isda. Oo, pagtaga-isda. Opo. Alala. Ada naman hi Baying Jennifer, happy break time ha iyo. Baying Jennifer, dida ha Barangay sunod hit Kabong. Can-abong. Ayan, maupay nga halag. Ngan, bueno, time check anay, Alexis. Pira na ka minutos an naglabay han alas 3? 19 minutos an nakalabay han alas 3. Pero 21 na, 21, balita. Oo. Dida it aton wall clock. Parang 21 po naman dida. Standard. Medyo late dida, ano, medyo late. Oo, ada pa hi Yuya Nilda. Opo, maupay nga kulop. Hello, maupay nga kulop gihap, Yuya Nilda. May break time dida. Oo, okay, ngadto na kita han aton syahan nga pahalipay. Take it away, Engineer Alquin. Para hin ngatanan nga mga kahampang ta yana, ha, maharadyo man o mahadidto ha, dida ha aton live stream. Okay, adi na. Original ba ngay-an ini nga mga Espanyol? Diego Barrera. Bravo! Excelente! Oo, pa yan, no? Opo, parang kuan talaga, no? Asya, masayaw-sayaw man aton. Piho man ta nga nalipay hi iyo Ate Mirna, Lola Mirna. Oo, ngan an iba pa dida. Hira Ate Ma'am Lucy, hi Ma'am Edith. Hin-o pa? Ubos hira ha radyo, ha ira tagsa nga panimalay. Ngan, pero di mapalupig, ano, hi Sir Dodgy. Oo, opo. Nga pumasin. Kayang-kaya, syempre. Niyan. Saxophone adto, ano, ngan hin guitar. Nasayaw na nga didi hi Alexis. Nagsisingan-singan na, naksik didi. Ba? Okay, okay. Ngadto kita ha aton COMSEC. Kay adi hin mga bag-o nga, bagong dating, siring pa. Adi hi Ate Scarred Heart, ano? Happy break time, Ate Ruth, ngan mga co-host, ngan mga kaupod niyo. Oo, hi, dida ha Kuwait, happy break time. Scarred Heart. Ngan hi iyo Yuya Nilda. Ato na na-mention, ano, kangina, na-acknowledge na Yuya Nilda. Happy break time. Adi naman hi Bro Jude. Good afternoon po, ma'am at sir at bro. Oy, sir kamo, ha? Sir Ivan, ngan bro Alexis. Happy break time. Adi, ati, Ma'am Naomi, ano? Ay, ano, naghatag han poem last time. Oo. Dida ha San Julian. San Julian. ERT. Kun sugad, mahatag da naman niya na hin poem. Oo, ano? Ginbinisaya ko na ngay-an adto, waray ko la hi-post kay talaga niyan nga weekend. Karuyag ko la talaga, Ivan, magkinaturog. Opo, waray iba. Waray talaga pag-iiha dida han Facebook. Opo. Nasugad dida na hi Ma'am Naomi, ano? Shout out to all listening and watching right now. Hi. Yun, good afternoon po, Ma'am Ruth, ngan ha duha nga nagpupugian. Ay, init ito. Di na ako, di na ako. Inayon pa daw ay. Di na mit naepekto ha hiton, Ma'am Naomi. Opo, di na makit naapektuhan mga sugad hiton nga mga kuan, compliments. Ano naton topic? An pagkukuan, pag-appreciate, how to accept, ano, an kuan. How to react to appreciation. Thank you, ma'am. Sugad hi Ma'am Naomi. Thank you na la, Ma'am Naomi, oh. Thank you na la. Thank you na la. Napiritan. Jude, nagbabalik. Aadi po ak, ma'am. Namamati hin seminar kanan DTI po. Ah, maupay. Kanan pagnegosyo. Stay put ka la da, bro. O, yana iyo, Ate G. Ate G, morning pa ha ira, no? Gandang morning po, guys. And to all watching Break Time, ano? Greetings from Durham City, UK. Ay, sumati, Ivan, hi Ate G, kun ano naton topic para mag-share daw hiya dida. Ate G, ano, amo pa naton na Break Time Chika, hi unong hina, iton it inspirasyon or motivation nim kung kay ano nakapagtangpos ka han pag-eskwela, ano? Oo, nahibaro kita hadto last week, ano? Opo. Nag-OFW iya dear father, ha? Saudi ba to? Saudi, han mga 80s. 80s or 90s, something. Oo. Para hira magpakaeskwela ha Manila. Manila. Kinahanglan paniguruhan kay nan Manila pag-college. Oo. Ngan hi, uy, salamat, siring ni Yuya Nilda. Edi daw mahi. Ma'am Noemi, no problem po. I have more to share. Yes, oo. Maghuhulat kami, Ma'am Naomi. Ma'am Naomi, Naomi, siring pa, taga kuan, taga England. Taga England. Ayun. Naomi Campbell. Campbell. Ah, yung fashion model. Yung fashion model. Ano, di Yuya Nelda, no? Salamat, Ate Ruth. So, happy break time ha iyo tanan. Happy break time liwat naman. Happy break time po. Oo, imo, Bro Jude. Alexis. Sige ak pamati, pero na-focus ak dinhi ha break time. Namamati seminar, DTI. Pero yan yung pinopokusan niya, na-focus sa break time. No. Ahay, pakpakita, Jude. Thank you so much, bro. Okay, ngada naman kita. Hala, kun may-ada, kun may-ada sino ba dida ha akon timeline, Ivan? Kun may nag-share. Aba, may-ada tutulo, hala. It nga tutulo, duduha it sigurado. Sige, sige, pakibasa la, newest. Oo, yan. Ay, iyo, Sir Albert. Sige, sige. Para han first sharer, hi Sir Albert Ditalo Azul. Opo. An am kapobrehan, an ira, no, motivation. Ate Ruth, an akon numero uno nga nagin inspirasyon amo nagpursige ak nga mag-eskwela bisan inirikawot an pagmamalahuman, kay bata pa la ak, maaram na ak nga pobres kami. So, an ira kapobrehan an nagin inspiration. Motivation. Motivation. Bata pa la ak, upod-upod na ak nira nanay ngan tatay, panagat. Panagat. Ah, oo. At the age of 11, nakiukoy na ak han ak dada para makaeskwela han first year high school. Pag first year high school ko, lipat na dama ak hin iba nga dada. Pag third year high school ko, nag-summer job ak ha Mama Lou's Restaurant para may-ada ko igpalit nga mga gamit han pag-entra han fourth year. Pag-graduar ko, nangalayo na anay ak, nag-ataman hin bata, nagpabinata, hasta nakaeskwela han kolehiyo. Yun. Han kolehiyo, nagpasurugoon na dama ak, kay waray man sadang igpaeskwela han ak mga kag-anak. Kaluoy sa Diyos, kahuman han kasakitan, katapos an ak kurso, kanan pagmaestro. Nakatapos. Ngan kaluoy sa Diyos, usa na na ka nga school head. Yun, grabe naman yun. School head na yana hi Sir Albert. Siring pa ni Sir Albert, ano, "I'm a living testament of God's grace. Basta gumupod la ngan maningkamot." Yun. Okay. Thank you, Sir Albert. I still remember, Sir Albert, han one time, nagkaistorya kita, ano. Naeskwela ka han college. Nga next naman, hi Ma'am Evita Rivera Busa. An ak mga parents nga magduruto han trabaho ha uma, ngan ak ambisyon nga maiba kunta an ak kinabuhi, pinaagi han paghuman pag-eskwela with bachelor's degree. Ayan. Yun, pa, kuan talaga, ano, ma'am. Papansin talaga nat nga it inspiration hit iba, hit most of hit Estehano, no, amo it kapobrehan, ano, it financial situation or financial struggles. It kinikita ta nga mga sakripisyo hit at mga kag-anak. Yes po, ma'am. Asya it driving force para kita maniguro pag-eskwela. Thank you, Ma'am Evita. Ngan hi Baying Jennifer, pag may kinakausap doon sa elementary at high school, tuloy lang ang laban. Uy, maupay iton, Baying Jennifer. Karagsid ngan siguro ni Baying Jennifer nga pag may-ada hiya kinikita nga mga kabataan, nakakaistorya niya, iya gin-i-encourage. Yeah, magpadayon pag-eskwela. Thanks, Baying Jennifer. Kay ngada na makita ha Comsec, nadugnan na dama in mga istorya. Ada hi Mary Jane. Hello, pa-shout out kan Nanay Aida Buna from Tabunan nga pirmi namamati ha iyo po, Ate Ruth. Salamat and God bless. Oo, happy break time dida ha Tabunan kan Nanay Aida nga Buna. From Mary Jane. Buko. Adi naman hi Ma'am Naomi. Uy, nagbabalik hi Ma'am Naomi. Well, right now kuno, since katatapos pa la na mag-conduct diha han IEC, aadi na liwat hin ak poem about disaster preparedness relation. Yun. Kay asya man gud ira trabaho, ano? Opo. Disaster preparedness. IEC, Information Education Campaign. So, nanunutdo hira dida hit mga komunidad ha barangay de San Julian. Pag-ikmat, ano, ma'am, hit mga disaster. Paghirot, pag-ikmat, pangandaman. Oh, clap para kanda Ma'am Naomi de Quiña. An aton oras, 35 minutos na nakalabay han alas 3. Ngan, hala, silingon ko didi, ha, uy, aadi gad hin Doloresnon. Hello! Hello there, happy break time, mga igkasi. Doloresnon, musta? Nasing hi iyo Kuya Paul, hit mga naka-relax yana, ngan mga nag-i-snack. Ngan natikaharani na iton pagkatitirok, ate, hit mga dati magka-classmate han high school. Alams na kuno. Pagka Easter Sunday, asya na iton ta amon panawagan hiton maglilipay yana nga 46th Grand Alumni Homecoming ha Dolores National High School. From Guapo 2001, happy break time. Happy break time. Happy break time po. Ha ngatanan nga kaapi han batch, ano kamo ha? 2000 what? Ano, 2001? Asya? Ikaw na an host batch, di ba? Congratulations nga daan for a successful, colorful, meaningful hosting of our Grand Alumni Homecoming. Ala, i-correct na la dida, Paul, kon asya na kon hinumdom han iyo batch. Ngan nagbabalik hi iyo Ate G. Ate G. Okay. Sacrifices of my parents and yung mahirap na buhay nga dinanas han ak nanay. That's my inspiration and motivation to study hard and get a decent job. Permi niya, hi Nanay Frosse, ano, sinasabi og bukang bibig ha am, pag-aram kamo hin maupay. Magtapos hiton iyo eskwela ngan magpakatrabaho para diri niyo maranasan an am naranasan nga kahirapan. Plus, of course, yung sacrifice ng daddy ko, yung mawalay sa amin ng mahabang panahon just to give us a prosperous life. Thanks to my parents and Pangaral at pagmamahal. At pagmamahal. Oh, talaga naman dapat iton magpadis. Yes, ma'am. Pangaral at pagmamahal. Kulang kasi it nga puro la financial support. Opo, iba man parang kuan da man. Iba la gihap it may-ada guidance. May-ada guidance. Yes, ma'am. Ngan it iba nga bisan waray financial support, basta may guidance. Oo. So, mas effective man. Oo. Nagsisikap da man, mas nga dugang nga naniniguro it anak ngin may-ada na la binabati nga encouragement tikang hit baba hit kag-anak. Ita diri pangungunahan, ay hiton, ay hiton, asya diri ta kaya. Di ba? Pero iba pag positive, ano? Yes, ma'am. Ginpu-push, asya hini, kaya ta it, sige, kun ano man it amon mahimo, bubuhaton nam it ngatanan, paniguro la, pagtuhay la. Ba, susunod-sunod it yes ni Alexis, hala, pag-istorya na, it imo karuyag i-share. Noon, kuya. Bali, siya, aside po, ma'am, during elementary, bali, anak talaga nagiging inspirasyon hiton hi nanay. Kay pirmi asya man, pirmi nagkukuan ha amon, nagsisiring nga, "Oh, pagkamata na ka, para agap ka makakadto ha eskwelahan." Kay buhat, buhat. Buhat. Para di ma-late. Opo. Tapos asya nagpre-prepare hi nanay, tapos, pero masiring-siring ka ngani, mayakan-yakan, pero para man it ha amon, it am kaupayan. Asya pirmi na nagtingtigam na nga, an siring ni nanay nga, pag-aram kami hin tuhay kay para mangadto kami hit kaupayan. Kay diri ini nga pangaral ha iyo, para la ha amon, kundi para ha iyo. Asya niya siring ha akon. Tapos sa high school na, ma'am, nagiging motivation ko liwat hi Sir Nestor Haradal. Adto nga ginistorya ha iyo. Oo, ano at, ano at? Han high school. Hi, Sir Nestor. Binuligan ka, ano? Bagang nagpakita hiya ha akon hin, kuan, encouragement nga makuan ak, magpasige ak han ak pag-eskwela. Kay that time, parang binubully man kasi ak han mga classmate. Kay ano? Kay ano daw? Asya na nga, ma'am, ta makuriay, di ba? Pirmi nagbabaktas, waray kwarta. Sugay, tapos anak surala kunta, mga sugay tuyo ngan mantika. Dani nga chichiriya. Yun. Anak binubuhat kay para diri la ak nira pagsinurodyoton. Kay ano, di kam nauling hin adlaw, yana kat ka maeskwelahan pangangaon. Harayo po hiya kasi. Yes po, kailangan. So, kinikita nira an imo balon nga may-ada ngani luto, pero kadak-an han padis, an sura. Mantika ngan tuyo. Tuyo nga hin. Tapos man ta, kanan kuan hit pansit canton, asya tanan talaga susura. Ah, it nga flavoring? Flavor, yes po. Oo, yung mga, ano niya. Tapos an danin chichiriya nga halo-halo nga chichiriya. Asya danin akin susura. Danin kat naawod kay nagtatago nga nakat dani didto han TLE room namon nga kanan kuan, subject. Wara didto tawo. Yes po. Pagpaningudto. Tapos nga, didto ngay-an may-ada kuan, pinakakwarto, parang kwartohan kanan mga maestra. Pagkukuan ngay-an, pag nakadto na hira ngay-an, nagkukuruan la, parang nag-aandam ha akon. Ay, ginhahanip ka la. Opo. Kasi may tira na ako ginsisinuridyan nga, "Oh, balot-abot kuno ba nga wara kuno kwarto." Kay ano it kasugay hit iba nga kabataan, ano? May po talaga sugay nga bata. Imbis nga maluluoy ngan mahatag, ma-share. Tapos may dako naman sangkay nga nagkukuan ha akon nga, "Sige la kuno, ay, okay, kag pinansin na hira, pabay la kuno." Siya naman nga, ito na may Sir Nestor, dara han pagkuan niya, han dida niya assign ha amon, han kuan. Ano an iya subject nga kinakaptan ni Sir? Science po, ma'am. Aha. Asya it nga, sakto pa naman, favorite ko nga subject an science. Kaya nakuha nimo an atensyon ni Sir Nestor kay siguro ikaw an kadak-an nga highest han mga tests. Tikang ngani totally nga ako na highest, pero dida han iya subject, parang mas active ako. Nakakakuan. Ganado ka dida han science. Pero dali siya nga mga kuan, nga mga pangkukuan nira ha akon, parang naglalaylo ako. So, parang nakikita nak niya hin kuan, nga parang nawawaraan ak hin pag-asa or gana. So, siya nga, yana magin kinuan, gin-inistoryahan ka niya. Ano an style ni sir? It nga pinakikiistoryahan ka one on one? It ha hikamo la? Han kuan naman, iya kan ginpatawag nga didto han niya may room. Tapos han, makausa da man, kunwari na masugo la hiya pagpalit ha akon hin napapalit han sura. Tapos ngay-an, imo na. Sinasakod na ngay-an. Siya nga parang nakuan, kay siyempre, anak balon la, pirmi mantika ngan tuyo, tapos danay chicheria. Nga halo-halo. Tapos babaktas ka pa hit kapag kakakulop. Oo, okay la it. Sugad normal la it nga pagbaktas. Pero an balon nga wara pa diskunta nga sura, mantika la nga tinuyuhan, makuri talaga. Tapos, may-ada akon set han kuan, anak classmate, hi Nemesia. Nemesia? Nemesia Laktawan. Tikang han high school, di ka ngani hiya sinisiring nga kuan. Medyo kuan kasi hiya, maluya-luya tala. Asya nga, hiya it anak nahimuan nga, pirmi nga pagkukuan hin papel nga hin ballpen. Imo naman hiya binubuligan paghimo han assignment. Yes, ma'am. Oh, ayos. Walang kuan. May diskarte. May kuan, papel. Oo, para nga an istorya han una nga. Kay ano na, may ako naghihinatag han kuan. Bagang binubulos ko lagi akon. Hay, na may tiya yana, nagkita na ka. So, pero ma'am, nakatapos hiya han college, pero kuan ada, ini nga kuan, an iya course nga kinuha, computer science. Tapos adto na ada hiya Maynila, kay didto nakaasawa naman hiya. Ah, okay. So, friends la talaga, ano, nga hiya nakakaintindi ha im. Kaupay. Bagang kuan la, kickback la, bagang balikay la. Give and take. Give and take. Oo. Yun. So, ano pa? Han elementary, nahibaro na kami, ano, nga last week, ano, nga, yes, ma'am, nakadto im nanay nagpapakabulig ha Manila, han elementary ka. Pag high school, inuli na hiya, di ba? Han graduation han grade 6, nagmalauli hiya para kala ma-attenderan han graduation. Tapos na siya, ma'am, first year na kay kuan man, makurian man la gihapon an sitwasyon. So, kailangan ko magpakakuan hit iba nga balay, umistar, para la Para kan Sir Albert. Sir Albert, ano? Yes po. Namamalay. Opo, duha nga dada. Tapos, kuan it, ma'am, ta relihiyoso ka sana kinuan hi Ma'am Carmen. Ay, apo hi Carmen ngay-an. Asya it anak hiya gin-istaran, tapos dida ha bungto. Ha San Julian. Aw, na, oo, ha San Julian nga bungto. Pero anak kakuan, kay madalak mahidlaw, anak kag-anak. Homesick. Kinanay. Mama's boy. Di bali na lang anak magbinaktason, mag-inantuson, basta ada la ha balay. Makikita ko ira nanay nga ta kabugtoan, bisan ko ta danay normal man la it kabugtoan, magkaaragway, no, kabataan. Asay ito. Tig-uli ka la. Opo. Ngada han nakakuan, katapos. Pag-graduate han high school. Nag-inantuson ak hit binaktason. Talaga. Shot niya naksura. Mga pira it ka kuan, kuya, pagbabaktas nim, pira ka minutos or oras? Mga 30 minutes. 30 minutes. Ah, madali la, eh. Oo, madali. Pag kuan ka, pag madagmit ka, pero kung kada adlaw, kuan, jogging, mga strolling. Ta kay ginauran, di problema, oo, pag nauran. Dalan na ako binubuhat, ma'am, aga ngani. Parang agap ka nagmamata. Oo, agap ka nagmamata, tapos parang nagdadalagan na lang. Exercise maliwat. Ay, salamat. Maupay, maupay an istorya, Alexis. Tas asya naman tiyan han college naman, ma'am. Hi nanay la gihap an naging inspirasyon. Kay ano, kay instead nga han kuan, han vocational ko nga course nga kinuha, dapat kanan kuan makuntat education. Anak kinukuha kay kaso naklosan ak. Bagang hi tatay, han una, di pa mamatay. Ah, di pa kamo, kuan pa hiya. Di pa makunta, totally nga, sugid ni tatay inka, kuan, magpaaram hit mga ano. Yana, porsigido na hiya. Tikang han panganak niya kan Amilin, didto na hiya nagkuan. Nagtuhay. Uy, nagtutuhay talaga. May-ada talaga panahon nga nagtutuhay, nagseseryoso na it tatay nga dati medyo irresponsable. Sorry for the word, ano, pero ka, for a lack of a better term, ano. Siya, hi nanay naman, hi nanay la pirmi nagkukuan ha amon, tapos, tanay ka ngani tatay. Pero mas kuan ko hi nanay, kay dida hiya ak na. Namamati im tatay, yana? Adto man to, may Surigao. Harayo. Di la kita sure. Bangin na, ano, bangin na. Sabagay kay Facebook man. Oo, bangin na. Hello, tatay. Congrats, nagtuhay ka na. Nagtuhay na. Nagtuhay ka na. Yun. Iton hi Amelin pudo niyo. Yes po, ma'am. Di na napagseryoso im tatay. Kay, para kan Baing Amelin. Okay, ngadto kita, no? Ngadto kita han Comsec, adi hira. Hello, kuno, uy, hi Vince, ya, adi hi Vince na, kanina. Ay, Vince. Prince. Happy break time. Happy break time. Oo, balik-balik ko na may-ada time. Oo. Adi, Ate G. Ano, Ate G? May-ada continuation an iya istorya. So far, nagbunga po ang kanilang mga sacrifices. Ng parents. That's why yun ang nakapanangpos kami ha college. Me, naging nurse. Akon bugto naman, licensed medical technologist naman sa Canada. Oh, ha Canada, licensed technologist sa Canada. Bunso naman namin, business admin, working now in one of the government sectors. For sure, my parents are so proud of us and on our achievements in life. Salamat po, Nanay, Tatay. Bless their soul. Ah, wara na ngay-an hira. Sige. Thank you, G. An imo maupay nga sharing. Adan man hi Ate Mylene. Sige, Alex. Kaka-proud naman hi Alexis, kaka-proud. Ah, oo. Naghatag hiya hin kuan, no? Totoo. Ato po, tutulo nga fist pump, ano? Yes. Relate po ak, an siring niya, Ma'am Naomi. Naomi, han iyo topic yana, kay usa po liwat ak nga working student, nag-graduate han BS Criminology. Scholar po han first nga university in Cebu. Usa po ak han ROTC officer. Wow. Nga naging Crime Watch member han amon school. Wow, na-imagine ko la hi Ma'am Naomi. Hataas man gud nga kababaye. Yan, di ba? Kay criminology an kurso. Matikas. Thank you ha, Ma'am Naomi. Yes. Nga nagbabalik iyo, Ate G. Marami talaga mga bullies sa school, especially nowadays. So, sad to say, those unacceptable attitude. Buti na lang permi kami ginpapayuhan ni Nanay, ato kamo, ha? Yun. Ato kamo, ha? Ayaw kamo papaapi hit inaaway kamo. Basta wag kami mag-uumpisa. Basta wag mag-uumpisa ng away. Payo ni niya ha am. Kaya iyon, fight, fight lang basta nasa tama ka. Totoo gad naman. Oy, ada hi Vince. Mabalik kuno hiya kag tapos na it klase. Sakto gad la ata it ira, kahuman it ira klase, ada. Gapod hi Joshua, Vince. Iabot pa man ada kami kay yana nga week, saka pa ba it April. Di la ak sure. Pero parang waray na man it nabubuhaton ha school. Oo, school. So, kon may-ada man time, ayun, maluto. Pwede. Asya na te, nasiring ha Dolores si iyo Kuya Paul. An batch 2001, an host, silver jubilarians. Sige na gad ta amon practice, it amon ipapakita dida ha plaza, okay, nasayaw man hit mga special number it host. Para hiton mga, ano ini? Inursa kay may inabot nga bag-o nga message. Para naman kumita kamo hit mga gwapo ngan maghusay manayaw nga batch 2001. Basta may-ada na mabongga nga ipapakita hit ngatanan nga graduates han high school. And pailaw, fireworks. Yun, grabe, an bongga. Just enjoy na la kirita. God bless. Ay, request daw kami hin mga kanta hiton mga taga San Julian. Oo, Tito of San Julian. San Julian. Angay la iton kay may-ada sayaw hiton amon batch hit kanan mga Filipino folk dance. Basta may-ada kanan mga Filipiniana nga sayaw ha, ate. Okay, sige. Scarred Heart, ha Comsec. Yun, idi na ni Ma'am hi Vince, kuno, may-ada niya kuan, update. Nakuha kuno niya an Best in Work Immersion. Grabe naman yun. Congratulations, Vince. Pa-burger ka na dyan. Oy, balik na ni Vince, ha? Congratulations. Best in Work Immersion Award. Oo, syempre. Deserve na deserve, di ba? Yes, yes, that's true. Hindi naman eh, Ate Scarred Heart. From Kuwait naman. Bakit diri ako makaka-relate? Charot la. Anyways, wara ako natapos due to so many reason to mention. Kaya yana, ginpo-push ko talaga ak mga anak nga mag-eskwela hin tuhay kay naranasan ko na gaano kakuri it waray diploma nga pinapasa ha ngatanan nga mga pag-a-apply hin panarabahoan. Oh, thank you lagi, Hap, Scarred Heart. So, nasiring hiya nga di hiya makarelate kay wara man hiya pakatapos. Well, di man daman technically, ano, ma'am, nga kanan graduation na nga pag-eskwela. Pwede ba namit, ano, hit pag-ato hit kinabuhi? Kumbaga, ano nim nagin, ano, inspirasyon? Oo, ano nim inspiration nga, syempre, lumaban ka hit bisan gud makuri an kamot, amo siring pa ni Ate Scarlett, ano, damo kuno reasons. Pero, di ba, yadto kay natrabaho ha Kuwait, ano? Para hit iya mga anak. Para hit iya mga anak, di ba? Upat at, di ba? Oh, upat ba adto? Upat. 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 Oh, yun, yun, upat. Inspirasyon para magtrabaho. Hinanumdom ak. Yun. Bueno, halaya, request. Ay, waray pa na, nakaandam ak hat yana. Tito's of, kuan. Tito's of San Julian. Oo, Tito's of San Julian. Pwede man ni Kuya Alex kuno. Ha? Alex of San Julian. Tito of Pagbabangnan? Opo. Aha, okay. Ala, isunod ta daw. Kasya man an nasunod. Hi Miss Onesa, cha-cha number. Ayun. Sige, ada. Sumaya. Thank you, Miss Onessa. Wow. Nagparibhang han aton istorya, guys, kay siyempre, di malikyan, ano, mga medyo may pagka-sentimental an aton istorya. Ada pa ngani hi iyo Ate G. Ate G. Ngan hi Vince, thank you po, siring ni Vince. Mahidlaw kuno an mga sonata. Sonata ta dinhi. Okay, hala, pakibasa ka na, Ate G. Hardship in life and challenges, that's what makes you firm. Firm. Fighter and with determination. Alexis, pinatibay ka ng iyong karanasan sa buhay, especially ang kahirapan ng buhay. Yun. Good. Good. Sabi ni Ate G kan Alexis. Thank you po. Oh, nalipay Alexis. Di ba, ano, diskarte kuno, an sipag at tiyaga. Ano siya, in life. Kailangan, needed in life, and how to prosper one's life. Isa yan sa key ingredients ng buhay natin para umasenso. Plus, samahan natin ng swerte o luck or dasal naman. Yes, siya an pinakaimportante. Number one, prayer. Ngan, ada pa, iyo Ate G. Wow, masayaw-sayaw. Cha-cha. Can't help it. Baka nagcha-cha kun sugad, iyo Ate G. Sinayaw. So, fully recovered na hi G. Tikang hanhani, ano, kay nakadamat hiya han bed. Di ba? Wow, masayaw-sayaw. Maupay naman, nakaliaw kan iyo Ate G. Nasiring naman ha Dolores, an mga tipalit pa hin raffle tickets han batch 2001, sige pa iton, kay may-ada man namon mga raffle tickets, mag-upay iton mga prizes. Oh, ayun. Oo, just visit batch 2001 FB page para hiton mga details han paripa. Sana ma-sold out, siring ni Paul from batch 2001. Yun, sana, ano, didi mga taga Dolores, ano, yun, pamalit na kami na raffle tickets. Raffle tickets. Para han kotse. Han last year, may-ada hat kotse, ada hadto. Paripa. Grabe yun, kotse. Paswerte ta daw kung bukit na. No, kotse. Kuwan. Oh, dinhi kita natiklop na naton break timetable, guys. An ngaran nira iyo Sir Joey, an aton Chief Tech, hi Kuya Alquin, ngan siyempre hi Sir Boboy. Kirita nga. Yeah, tulo. Oh, tulo. Akala ko na po introduction na. Sorry, sorry, ano, nag-uuna. Alexis. Alexis Balotabot. Yun, Ivan Lavado. Ngan Ate Rose, nagpapasalamat kami han iyo paghampang yana nga Lunes sa aton break time. Hasta la vista. Buwas, buwas, ha? Kirita ngahaw kita. Thank you. God bless. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Otro maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Bag-o nga state-run maritime college sa Eastern Samar, target para han nangangarap magin seafarer. Iginduso han mga magbabalaod an usa nga balaodnon para pagtukod han pinakauna nga state-run maritime college ha Eastern Samar. Katuyoanan hini nga maghatag hin oportunidad ha mga graduate han high school tikang ha mga rural nga komunidad nga makab-ot an ira hingyap nga magin world-class seafarer. Ha ilarom han House Bill number 7693, itutukod an usa nga College of Maritime Studies ha campus han Eastern Samar State University, ESSU, ha bungto han Guiuan. Magtatanyag an nasabi nga kolehiyo hin mga kurso nga Bachelor of Science in Maritime Transportation, BSMT, Bachelor of Science in Marine Engineering, BSME. Ini nga mga programa in masunod ha Standards of Training, Certification and Watchkeeping for Seafarers kon STCW nga gin-establisar han International Maritime Organization kon IMO. An nasabi nga tinguha in iginproponer nira Eastern Samar Lone District Representative Christopher Sheen Gonzales nga anay alkalde han Guiuan, ngan 4Ps Party List Representative Marcelino Libanan nga taga Eastern Samar gihapon. Siring ni Congressman Gonzales, gusto namon tagan hin higayon an mas damo nga high school graduates nga makakuha hin libre o barato nga maritime education tikang ha gobyerno. Agod ha tidaraon makatrabaho hira ha dako an sweldo ha kadagatan, ngan maalsa an kabubuwasan han ira pamilya. Iginsaysay pa ni Gonzales nga ha pagkayana damo nga mga estudyante an kinahanglan pa bumiyahe hin harayo para la makapa-enroll ha mga kilala nga maritime colleges. Maiha na nga an Pilipinas an usa han gidadakoi nga supplier hin mga seafarers ha bug-os nga kalibutan. Ginbabanabana nga maabot hin 490,000 nga Pinoy seafarers an nagsiserbi ha mga international vessels kada tuig, tikang ha mga bulk carriers ngan container ships tubtob ha mga oil tankers ngan cruise ships. Labot la hini nga Maritime College, iginduso gihap ni Gonzales an pag-upgrade han mga ASU extension units ha Balangiga ngan Arteche agod magin full-fledged campuses. Ini nga mga balaudnon in iginendorsar na han House Committee on Higher and Technical Education para ha pag-aprobar ha plenaryo. An balita igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Ha kaulohan nga balita, nananawagan hi Pangulo Ferdinand Marcos Jr. hin pagkakaarusa ha butnga han mga ayat han panahon. Ha iya pahayag, gin-aghat niya an kada usa nga igkinabuhi an mag-upay nga kinaiya sugad han pakikipagbayanihan nga tatak han aton lahi. Sigon kan Presidente Marcos, yana an oras agod pamatud-an ha kalibutan nga an Pilipino in pirmi nga andam bumulig ngan makipagburublig ha igkasi Pilipino. Ha butnga han ayat, nanawagan an presidente para ha mas madig-on nga pagbuburublig. Iya pahinumdom, diri kita magin mitsa han fake news, lugod gamita ta an aton tingog para magpasarang han kamatuoran. Samtang in usa nga mangirisda tikang ha Zambales, amo in na-rescue han Philippine Coast Guard didto ha may Scarborough or Panatag Shoal niyan han Domingo kakulop la, katapos hin lima ka adlaw nga paglinutaw-lutaw hini ha kadagatan. Salamat hadton Coast Guard nga nag-rescue han aton kababayan. Didto naman ha langyaw nga mga dapit, dose-dosena hin mga tawo amo in nasamaran dida han direkta nga maalakbatan hira han Iranian missile strikes didto ha Tel Aviv ngan ha iba pa nga lugar han Israel han yana nga weekend. Samtang, an boss han Saudi Aramco amo in nag-pull out tikang hin major international energy conference tungod han Iran conflict. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita ha Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito ang President